Asfumu lero ndabwera ndi trending news yokhuzana ndi mnyamata amene amachita mafilimu mu dziko la India. Mnyamata ameneyu zina lake ndi Ravi Teja. Ravi Teja ndi mnyamata amene amachita mafilimu mu dziko la India ndipo ndotchuka kwambiri. Anachita mafilimu ngati ina Lamalao, Khiladi, Samir Rathore. Anachita mafilimu osiyanasiyana. Ndiye kwapezeka kuti pali filimu imene anachita iyeyu ndi mnzake amene amatchedwa Venu Madevi. Venu Madevi anamwalira kalekale. Ndakuti filimu imene yoyo atayitulutsa Ravi Teja sanamalizitse kumulipira mnzake uja. Ndizosalira zake mnzake uja anamwalira. Ndiye mkuluyu anangoyipipirisa. Sanalipire kubanja ndalama zija. Zosalira zake anthu akubanja amaziwa. Venu Madevi adawauza. Ndiye iye amangokhala. Ndiye kwapezeka kuti lero akubanja kwa Venu Madevi anakansumira. Filimu yake ndayiwala tayito, koma filimu imene yoyo Ravi Teja adali mwana wa skulu. Venu Madevi anali bodyguard wa Ravi Teja. Komanso kudala ina Fish Vacant ndamene anali gulu la ina Venu Madevi. Ndamene anali ma bodyguard omuyang'anira Ravi Teja. Ndi filimu yabwino kwambiri. Even ina Fish Vacant also adamwalira kalekale. Anamwalira chaka chatha Fish Vacant. Ndiye pano pa nkhani yake ili mkati. Ndiye nangobwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena akimulengere phunziro akuluakulu. Ngati muli ndi ngongole nzanu uja amwalira ndi bwino kupereka ndalama zija kubanja chifukwa chakuti palibe yachisisi. Apapa ndalama zimene akumutchaja kuti apereke ndi zambiri kuposa ndalama zimene anakapereka mu nthawi imeneyo. Akuluakulu muchina chilichonse chimene mukupanga esesani kukhala wa straight. Foka khala wakuba zosalira zake lamulo limakufinyafinya. Apatu lamulo la mfinya chifukwa ndalama zimene akulamula ndi zambiri kwambiri.